Кэлиҥҥи кэмҥэ мобильнай баан нөҥүө дьон харчытын уордарыыта албыҥҥа түбэһэрэ үксээтэ диэн тустаах сулууспалар бэлиэтииллэр. Чурапчы улууһугар түөрт ый иһигэр үс холуобунай дьыала көбүтүллэн силиэстийэ үлэтэ барар. Биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт салгыыр. Дойду үрдүнэн бүрүүкээн турар ыарыы кэмигэр түөкүн дьон түгэнинэн туһанан картаттан харчы устуута элбээбит. Маныаха республика үрдүнэн бу ый 12 күнүттэн бэс ыйын бастакы күнүгэр диэри мошенник диэн профилактическай операция саҕаланна. Бу дьаһал чэрчитинэн Чурапчы улууһугар полиция отделын үлэһиттэрэ нэһилиэнньэҕэ сэрэтэр үлэни ыыталлар. Ол бу араас интернет бэрэбиэркэлэммэтэх сайтартан, интернет маҕаһыыннартан дьоннор таҥас-сап, туора туттар тэрил сэп хакастаннар киирэн биэрбит түгэттэрэ бааллар. Ол иһин онтон сэрэхтээх буолар наадатыттан биһиттэн нэһилиэнньэни кытта күүскэ үлэлэһэн дьабыт. Памяткалары түҥэтэн хаалаатыбыт, брошюралары, хаастаах нэһилиэнньэлэрбин кытта индивидуальнай профилактическай беседалары ыытан хаалаатыбыт. Улуус үрдүнэн ааспыт сылга бу хайысханан уон холуобунай дьыала оҥоһуллубут. Оттон быйыл түөрт ый түмүгүнэн үс дьыала тэриллэн силиэстийэҕэ сылдьар. Маныаха саастаах дьон эрэ буолбакка, орто саастаах дьон биир үксүн интернет-маҕаһыыннарга албыннатыылара үгүс. Оттон соторутааҕыта Мугудай нэһилиэгин олохтооҕо 162 тыһыынча солкуобайын картатыттан албыннатта. Телефонер иэннэр бааннарбыт диэбиттэрэ. Хаччы устубуттар. Диэтилэр. Диэтилэр. Ону ол туохха мандык нөмердээх карталаахын дуо диэннэр. Ону карта нөмерин эттиэннэр, ону туох баар карта инники кэннигэр баар проматнет этэннэр. Сымыс бөҕө кэлэр ол ол тухары эти 900 нөмерте. Хаччы устан эрэллэри устубуттар игин диye. Хомойуох иһин, маннык түбэлтэлэргэ дьыаланы арыйыы уустук. Онон хас биирдии киһи бэйэтин хапытаалын харыстыыр туһуттан саарбах сайтарга, интернет-маҕаһыыннарга, ону тэҥэ биллэн турар араас ис хоһоонноох ысымыстарга, биллибэт нүөмэртэн киирэр звоноктарга эппиэттииргит сэрэхтээҕин умнумаҥ. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.